Kakatawa siya sa'yo mo. Man. Yun na, good morning. Oh, good morning, Klot. Nil. Uy, kikik. Smile, bis. Kigoni. Man, ang pandesal na imong nakita man ba? Dito, nil, oh. To, nil. To. Lakaw. Oh. Lala. Oh, smell. Oy. Kas may sa do. Smell be. Gibe barkada oh. Oh, sorry anay ka mo ah. Papa? Kabe, papa be? Papa? Papa, ako'y gabuton akong cellphone. Man. Papa.